respectivas declaraciones en los registros de intereses sobre causas de posible incompatibilidad y de actividad en la que, como consecuencia de la renuncia de doña Clara María Rodríguez Otero del Partido Socialista Obrero Español, don Francisco de Paula Huerta González, don Francisco Javier Aguilar García, doña Rosario Gabriel, don Francisco Javier Aguilar García. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal de este excelentísimo Ayuntamiento de Lucena, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Doña María Teresa Alonso Montejo. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Doña María del Carmen Beato Cañete. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Doña Carmen Burgos Henares. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Don César del Espino García. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Don Aurelio Fernández García. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Doña Carmen Gallardo López. Yeah.
Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Doña Araceli García Nieto. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Don Lucas Gómez del Espino. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Don Jesús Gutiérrez Molero. Bajo la protección de nuestra patrona, la Virgen de Araceli, juro por Dios, por España, por Lucena y por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Antonio Hidalgo Sirven. Bajo la protección de nuestra patrona, la Virgen de Araceli, juro por Dios, por España, por Lucena y por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Don Francisco de Paula Huerta González. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Gracias.
Don Manuel Lara Cantizani. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Don Jesús López García. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente con las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Don Juan Alberto Lora Martos. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Don José Pedro Moreno Víbora. Perdón. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Don Ángel Novillo Trujillo. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Don Juan Pérez Guerrero. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado.
Doña María de la O. Redondo Calvillo. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Doña Rosario Gabriela Valverde Herencia. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Lucena, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Y don Miguel Villaluque. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Lucena, con lealtad al Rey, guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Queda constituida la Corporación Municipal.